Mega Marsha Tengkar atau yang lebih dikenal dengan nama Caca Tengkar mengaku baper saat melihat Rizky Billar mencium kening Lesti Kejora di depan para awak media dan orang banyak dalam salah satu acara mewah yang dihadiri oleh mereka. Wajah cantik dan imut Caca Tengkar tersebut langsung menjadi sorotan puluhan kamera saat melihat pasangan yang populer dengan nama Leslar itu bermesraan di depan publik. Bahkan suaminya Caca juga ikut salah tingkah saat melihat kasih sayang dan rasa cinta Rizky Billar kepada Lesti Kejora di depan khalayak ramai. Menurut pengakuan adik kandung dari Nagita Slavina sekaligus adik ipar dari presenter kondang tanah air Raffi Ahmad tersebut, dirinya begitu terkesima dengan keharmonisan keluarga Leslar. Menurutnya, pantesan jika Lesti Kejora dan Rizky Billar banyak yang mengidolakan mereka selama ini. Diketahui, pada saat itu mereka tengah menghadiri acara halal bilhalal MS Glow. Tak hanya mereka saja, sederet artis dan penyanyi top tanah air turut hadir dalam acara super megah itu. Seperti Nagita Slavina, Celine Evangelista, Marcel Widianto, Aurel Hermansyah, Gus Miftah, Fuji, Torik Halilintar, dan pastinya keluarga besar dari Juragan 99 sendiri. Berbagai momen romantis haru penuh bahagia tak luput dari sorotan pasang mata saat acara tersebut berlangsung malam itu. Yang tak kalah menariknya, pasangan yang berjulukan Leslar itu sempat diteriaki Bu Haji dan Pak Haji oleh para artis yang hadir dalam acara tersebut. Tentu saja kejadian tersebut langsung disambut gelak tawa oleh para tamu undangan yang hadir dalam acara itu. Lesti dan Rizky Billar yang memakai baju kopel dengan warna senada juga tak luput dari komentar. Tak sedikit pula yang memuji penampilan Leslar saat hadir dalam acara tersebut. Namun sayangnya, Abang L tak dibawa dalam acara itu. Padahal banyak dari para tamu undangan yang ingin bertemu langsung dengan Muhammad Leslar Al-Fatih Billar saat itu. Terutama dari mereka yang belum pernah melihat Baby L secara langsung selama ini. Begitulah informasinya. Jika ada kesalahan kami dan tim, minta maaf.